viewers and mi subscribers, it's all about unboxing my favorite. Jesus Christ, mi people, all when di woman gone, once my peanut is here, I'm good. Look how huge! What? God have mercy! Jesus Christ, my favorite is here, mi people. Mi can't wait, I can't wait to open it. Alright. Jesus Christ, mi people. Peanut. Can't wait, bredda. Boy! Can't wait, bredda. Mi people, show yuh again. Okay? Yuh notice extra large Virginia peanuts with sea salt. See mi hand, Miguel, how big di jar is. Whoa, yuh want some? Who beg nah get none. Who nuh beg nuh want none. Alright?